Txooj Suav Has lossis Has Eagle. Koj tuaj tham saum huab saum cua no los tau ntev lawm thiab los yog lauj? Koj los kuj yog ib tug neeg mus Vajtswv paub Vajtswv. Koj kuj yog Hmoob Mes Kas, mas kuv tuaj pom koj thav mas koj tuaj thav tej tug ya ntsuav zoo nkaus tus Trump wannabe. Good morning. Hais lus Nplog ib kuag nrog mas naj khauv cai mas, pen khun, tes vaj cai mas, khun khib koj pen khun khib mas, phuj pas xav mas, hiav tes mas, meej, koj puas nkag siab khauv cai pom meej? Koj tuaj tham hais tias kom Zeej Xeeb, Ais Pha La Vej, Tub Npis Lis yaum lawv tso tseg. Tiam sis koj hais tias koj tuaj Zeej Xeeb, Ais Pha La Vej thiab Tub Npis tog. Ua li yaum ua es no yog saum huab saum cua xwb, cia li tuaj hlawv xyab hlawv ntawv foom neeg, mas muab ua hla dhau lawm, txhaum lawm, puas yog mas? Txhua txhua hnub Sunday koj mus Vajtswv qhuab qhia koj, qhib koj lub qhov muag lub siab lub ntsws, es qhib li ko, koj pom li ko los? Koj kuv Zeej Xeeb Ais Pha La Vej, cov tub huab tub cua, peb sawv daws puav leej nyob rau teb chaws Amelikas no na yog, peb sawv daws yeej paub zoo lawm hais tias cov ruam dig muag lag ntseg xiam oob qhab, nws yog nom tswv neeg los sav puas yog? Nom tswv tiv thaiv cov neeg no, yug nyiaj rau cov neeg no, ntiav neeg tuaj saib tuaj xyuas tuaj tu cov neeg no. Koj puas tau pom ib tug neeg pom kev hais plaub yeej tus dig muag? Koj puas tau pom ib tug neeg ntse hais plaub yeej tus ruam teb chaws Amelikas no na los? Yog no koj hais tias yaum txhaum thiab ua li yaum ua hlawv xyab hlawv ntawv foom neeg saum huab saum cua mas tsis yog ib txoj kev zoo rau peb Hmoob. Yog hais tias tus ntse ntsuav li kuv thiab koj no tuaj hlawv xyab hlawv ntawv foom ces, o, kuj tham mab das hais li koj hais los kuj yog thiab los mas. Tiam sis yaum yog tus neeg dig muag, koj ntsia lub ntsej muag yog lub ntsej muag ruam na, nyob rau teb chaws txom nyem na, tsis muaj kev kawm tsis muaj kev txawj kev ntse na. Es Zeej Xeeb thiab Ais Pha La Vej no twb yog Hmoob Meskas, yog neeg txawj neeg ntse neeg muaj li uas nej niaj hnub tuaj tham saum huab saum cua ne, es ho yuav pab hais lus saib tsis taus tus neeg dig muag, tus neeg ruam, tus neeg txom nyem, tus neeg tsis muaj kev kawm los? Saum huab saum cua xwb puas tsim nyog tus Zeej Xeeb no niaj hnub tuaj mus ua dev leb muab tus ub tus no coj tuaj xam phaj interview, coj tuaj tso rau saum huab saum cua, tuaj ntsw tuaj rhuav tuaj cem tuaj thuam, nrhiav hluas nraug rau luag tej poj niam, nrhiav hluas nraug rau ci. Ib tug neeg coj qub kev cai niaj hnub muab phau Npaiv Npaum coj tuaj tsa tes hais tias nws yog neeg ncaj neeg ncees mas tuaj tham lus raws li Vajtswv tso cai rau nws tham xws li nyob rau hauv phau Npaiv Npaum. Ib nkaus hav, neeg plaub ntxhib tag li koj thiab kuv peb cov no lawm, ua cas nej tsis ntsia cov no xws li hauv lub hauv paus ntawm lub hauv paus? Yaum tuaj mus qhuab qhia ci, qhia qhov twg tsis yog? Ais Pha La Vej twb yog tus ntse ntse li nej cov ko ne, Txooj Suav Has. Es ua cas ho tsis tuaj mus qhuab ntuas yaum raws li nws daim video nws tuaj qhuab ntuas ci qhov twg tsis yog tsis tuaj qhuab qhia yaum, es cia tuaj cem yaum dig muag tsis muaj dig muag, yaum dig muag vim yog yaum npam, yaum mas npam cuaj tiam los. Tsis tas li, Ci thiab Ntxhoo nkawd tej uas nkawd sib nrauj ntawd na, lawv tej teeb meem ntawd lawv twb ua lawv tiav puag tim ub lawm. Puas tsim nyog Ais Pham Lav Vej muab Ntxhoo thiab Ci nkawd daim ntawv nrauj coj tuaj nyeev dig ib kab zuj zus es tuaj muab Ntxhoo cem, muab Ntxhoo thuam, muab Ntxhoo tus muam lo rau Ntxhoo. Ntxhoo thiab Nkauj Zeb nkawd txoj kev hlub sib tso, lawv ua lawv movie xwb. Puas tsim nyog iPad Lav Vej tuaj mus cem Nkauj Zeb txog qhov uas nws yug los, nws lub cev xeeb tsis thooj poj niam es xeem coj mus rau Nais Maum Tho lub qhov rau los? Puas tsim nyog ob tug neeg no tuaj ua li no na? Es koj ne los? Zaj uas tuaj tso daj tso luag nws ua nws ib yam tham na yog, yog kev ua si. Zaj koj tuaj tham koj kev xav koj yuav tsum cais lus kom meej meej, es tham kom ncaj nruab nrab siv tau los nyog. Ho tej zaj zoo li Zaum Yaum thiab Zeej Xeeb thiab iPad Lav Vej lawv zaj no, hlawv xyab hlawv ntawv noj pob iPhone lawm na, nws tsis yog ua si, tsis yog rau koj tuaj hais good morning, tsis yog rau koj tuaj hais tias meej ni na, ais naj qhauv cai mav, phuj pas xav mav, kin khij, lub tes pas xav mav, khauj cai tes lwj mav, tshoj lwj mav, khauj cai. Yog no peb no txiv neej yawg laus sib nrog nroo lawm ua cas koj yuav mus ntshai tus Zeej Xeeb thiab tus Ais Hmoob Pha La Vej ua luaj no los? Thaum tus Ais Hmoob Pha La Vej tuaj tham cov lus no, kuv tsis pom koj tawm tuaj hais ib los li lawm. Tiam sis koj mas cav tuaj zog nri txog qhov uas koj tuaj mus hais Yaub los yog Yob los Yaub uas tuaj mus tso daim video uas Nkauj Zeb nkawd loob pheej es Ntxhoo thiaj li tu tu siab na. Koj mas tuaj mus hais koj hais tias yog koj tus ntxhais mas koj yuav tsum yuam kom Yaub yuav Nkauj Zeb. Tiam sis iPad Lav Vej tuaj hais tej ntawd koj tsis nroo txog li. Yog no koj ua zoo xav na, zaj no mas yog thawj zaj xwb ces kuv kuj rhaub me ntsis kua zaub iab rau koj haus tsuag tsawv li no xwb yom. Ua neeg nyob, koj hais tias txoj kev tuaj hlawv xyab hlawv ntawv saum huab saum cua no mas tsis zoo, koj twb tsis nyiam ne puas yog? Yog no yuav kom tsis muaj tej no ntxiv lawm, yuav tsum yog txhob muaj cov uas saum huab saum cua xwb, tsis tsim nyog yuav tuaj ua li Zeej Xeeb ua thiab ua li iPad Lav Vej nkawd ua yog. Yog nkawd tsis tuaj ua li no, tsis tuaj coj li no, tsis tuaj ntxub ntxaug tuaj cem tuaj ntsw neeg rhuav neeg sab npaum li no, yuav tsis muaj Yaum tuaj hlawv xyab hlawv ntawv puas yog? Yog no tus tau txhaum lub hauv paus yog vim li cas thiaj li zoo li no, yuav tsum mus txov lub hauv paus puas yog? Tiam sis nej cov tub YouTube feem coob kiag lauj, mas tab tuaj rho lub ntsis saud li phim nyab vais rho ntsis sam leej los yog ntsis plawv kav theej xwb ne, nej tsis tuaj txov lub paus hauv ne. Tos li no Yaum twb tuaj hlawv xyab hlawv ntawv kiag lawm los Zeej Xeeb thiaj tseem muaj plhu ntsuav nqa phau Bible tuaj hais tias kom sawv daws zam txim rau Yaum. Tsim nyog Zeej Xeeb twb yuav tuaj kom sawv daws ho zam txim rau Zeej Xeeb, es Zeej Xeeb thov txim rau Yaum mas thiaj yog ua yog. iPad Lav Vej niam tuaj hais tias kom Vajtswv zam txim rau Yaum. Tsim nyog iPad Lav Vej twb yuav tuaj hais tias kom sawv daws zam txim thiab, es iPad Lav Vej tuaj thov txim rau Yaum no mas thiaj yog ua yog. Tuaj tham li nej tham ko tos nej cov ko thiaj tsis khuab kuv qhov muag. Nej cov dev laus no koj tsis khuab kuv qhov muag ib tug li hos. Hais txog kev hais lus kev xav kev pom saum huab saum cua no nej cov ko tseem poob qab kuv deb hos. Mas ua li kuv hais yom, zaj no ces kuv hais nyuag tsuag tsuag li no xwb. Kuv yeej tuaj caum koj tuaj saib koj. Tom ntej no mus kuv ntseeg hais tias yeej muaj tus muab sia tuaj txog rau koj. Yog hais tias tuaj tham es tham li koj tham xwb, nej cov YouTube npawm tham xwb no ces ntshai Zeej Xeeb thiab iPad Lav Vej npaum li nej no ces tsis txhob tuaj hais dab tsi cuam tshuam txog Yaum lawv zaj no. Mus tham txog phim nyab vais lauj, mus tham txog zaj los yuav ntxawm lauj, mus tham txog tej no lossis mus tham txog koj tus kheej lub qe na, es txhob tuaj mus hais txog Yaum lawv zaj no. Lawv zaj no ces hlawv xyab hlawv ntawv foom neeg lawm lauj. Tsis yog ua si lawm, tsis yog good morning li koj tuaj ua lawm, yog lawm, tsis yog lawm. Tsis tas li no kuv muab tham ib qho qhia rau koj na yog, tsis yog kuv hais tias yog yaum hlawv xyab hlawv ntawv es npam ais Hmoob Pha La Vej, kuv tsis yog hais li no, kuv tsuas muab qhia rau koj paub hais tias muaj neeg xa ntawv tuaj rau kuv, kuv kuj tsis paub xyov yog tseeb los cuav, tiam sis hais tias ais Hmoob Pha La Vej niam nyuam qhuav tau tag txoj sia nag hmo no ne yog. Mas kuv tsuas muab qhia no rau koj paub xwb, kuv tsis yog hais tias yog vim li cas, kuv tsuas muab qhia no rau koj paub xwb. Mas xws li thaum Pob Tsuas Xyooj tau tag txoj sia, koj xwb tuaj hais tias yog npam no ne. Ua cas tam sim no koj ho hais tias tej hlawv xyab hlawv ntawv no mas tsis npam li lawm thiab no mas los? Koj yog tus twg tiag mas? Tsis txhob hais rau kuv hais tias lawv dab lawm ces tej no yuav tsis npam, muaj puas tsawg tus vaj tswv txawm yuav qub kev cai thiab mus lawv dab los tib tug vaj tswv xwb. Yog koj tau vuab tsuab lawm ces tus dej muag lag ntseg tus ruav hlawv xyab hlawv ntawv quaj qees rau lub ntuj lawm ces yeej yuav raug li xwb ha. Yog no tsim nyog koj twb yuav tuaj tham hais tias tsis hais tus lawv dab los yog tus tseem coj qub kev cai, tej kev foom kev npam no muaj tseeb thiab cuav los peb tsis paub, es kom tej me nyuam tsoom Hmoob sawv daws cia xum paub ntshai zoo dua tsam ib pliag ho lam muaj tseeb ces thaum no yuav lig. Ua cas tsis tuaj tham no? Tsis tas li tuaj ua kom siv mus tau los nyog, es thiaj tsis raug neeg foom yus, hlawv xyab hlawv ntawv foom yus, es yus thiaj tsis puas koob puas npe, es txoj no yuav zoo dua qhov uas yus yuav tsis paub ntshai es luag hlawv xyab hlawv ntawv foom yus. Txawm hais tias tej ntawd yuav tsis muaj tiag los txog thaum luag hlawv xyab hlawv ntawv foom yus lawm ces yus ces yeej tsis tsim txiaj li dev lawm. Ua cas tsis tuaj tham zaj no kom neeg paub ntshai es ib tug thiaj tsis mus ua siab siab ib tug na, ib tug thiaj tsis ua txaus txaus rau ib tug na. Los nej cov laus no ko na, nrog kuv xav lauj, nrog kuv xav na yom. Ces yog no kuv muab tham los txij no xwb yom. Txooj Suav, ua li kuv hais koj na yog Txooj Suav has, zaj no mas kuv tham tsuag tsuag xwb. Tom ntej no mus yog tias kuv tus aub no rov qab tuaj rua qhov ncauj tsem tom neeg no ces tej zaum dev thiab aub yuav raug daig pob rau saum huab saum cua no, vwm rau ntiaj teb ntsia rau ntiaj teb mloog na. Tham li no ne yom, yam xuab nej twb yog cov niag neeg tsis tsim txiaj li kuv thiab los as. Nej yog neeg, yog niam yog txiv yog tij, yog neeg tseem ceeb thawj coj, nej tuaj tham nej cov lus good morning tsis vawj, rhuav plhu txaj muag, txhob tuaj tham. Mus piav txog dab neeg dab phim nyuj vais, mus piav dab neeg txog nuv ntses tua nas. Tham li no rau koj xwb yog tsoom saib thiab tsoom mloog, nej nrog kuv xav ne yog. Sib ntsib dua.